ani khajane mare te kijing songno chini PM Tripura ni bisingtwi phung kwchang jaro jotno kha kwchang matai Hambai phoro hingkang khe video swnamjak mani hingkang khe obo naituri rokomo najarpo Pradhan Mantri Awas Yojana jara ki 2019 tai 2020 ni bisingo jara apply khaikya hai keba 2018 tai 2019 aboni bisingo jara ki apply khaikya no katal mankha licho jara ki bung phaikya hai keba phaya saboni bung phaikya phaya hai keba rang busuk norongni amount rang rok busuk hapka habya amorok jotono norok check khaimanai hingkang khe video ni bisingtwino o video no choyo naituri norok hingkhe chini khajani mare tei kijing songno o video naina swkang ang norokno chini PM Tripura ni bisingtwi koinai chini PM Tripura no like tei share khaimani yakolo subscribe khainai bell icon no click khaidi hingkang khe ani khajani mare tei kijing songo video no ang aso kolok khaiya norok sudo puilan simi paithak jora naitongdi hingke ani khajani mare tei kijing song norokno ang tabuk direct oboni link o tlang thangnai omo check khainani jodi norok kono website dong naitogoi maya hingkang khe ani description ang ready wano hingkang khe norok chini PM Tripura ni bisingtwi norok obono chini PM Tripura no follow khaidi hingkang khe boni description no norok check khaidi hingkang khe boni website dong manai norok boni website ni bisingtwi norok bono check khaimanai ang asa khaio hingke ani khajani mare tei kijing songo video no puilan simi paithak jora naitongdi ani khajani mare tei kijing song naidi oro omo step by step selection filter selection filter no norok kaham ke mane step by step amno je option tongo oro nini parani mong nini block ni mong nini state ni mong nini tamo Pradhan Mantri Awas Yojana ni bo hai kwbang mano option tongo norok nijini ang tabuk o video o phunuknai o video ni mote khe norok selection khainai norok ni details no select khainai norok submit khaidi hingke puilan simi paithak jora naitongdi ani khajani mare tei kijing song naidi oro 1 number naidi oro 1 number ang tamo khai naidi chwng abo tabuk je apply khaimani 2019 ni simingsi chung abo khaio apply khaio hingkang khe chung select khainai 2019 2020 amno selection khaikya select khaimani yakolo tolao naidi tei kaisa option selection ni tongo omo oro click khaidi o jaga o click khaimani yakolo phainai naidi oro Pradhan Mantri Awas Yojana hinui tongo oro kaisa oro click khaidi tick mark rwjaknai tick mark rwkhangkhe bahai select ongoi thangnai hingke boni 3 number hingkang khe nini state rom dang tabuk to chung to north east hingkang khe chung tabuk Manipur hingke chung Tripura no select khainai Tripura no select khaikya Tripura no select khaimani yakolo tabuk norok ni phainai district tamo district rom dang tabuk oro chini Sipahijola no select khainai Sipahijola click khaimani yakolo oro phaikya hingkang khe oro norok ni phainai amo hingkang khe norok ni block phainai block hingke ani khajani mare tei kijing song oro ang select khainai oro Kathalia hinui tongo Kathalia ang example norokno phunuknai oro Kathalia ang norokno tabuk select khai phunuknai amo rokha boni pore tolao tei kaisa option tongo omo hingkang khe panchayat panchayat romdi panchayat naidi oro kaisa tongo romdi example just phone ang norokno tabuk kaisa select khai phunuknai romdi ang oro last ni je amo tamo Uttor Paharpur kaisa selection omo tongo option ang omno click khainai omno click khaimani yakolo naidi tolao tam phaikya boni option sorry omo mistake bai wngkha tei kaisa naidi ani khajani mare tei kijing song naidi oro saboni bung phaikya saboni bung phaiya naidi oro
SL number tongo, village number tongo, registration number tongo, beneficiary name tongo, father name tongo, najaro beneficiary tongo, তারপর ফাদার নেম মাদার নেম তঙ্গ বনি পরে হিংকাংকে হাউস attitude dog tongo sanction dog tongo rang hinkangke naidoro 1,30,000 amtirok omo step by step ang je video phunung mane haike narok khainai di naidoro paharpur hinani tongo registration number omo ani joto sobo norong namo je norong aadhar card number tongna hinkangke omo hinkangke je candidate jeni bongoi omo mamani jeni mungoi omo nok phaimani boni mung hinkhe omo hinkhe jeni mungoi nok mankha boni garden ni mung Jodho Kumar Tripura omo hai hinkangke boni house ni je omo jeni mungoi phaikha bono hinkangke chalada bwrwi men hinkhe men women hinkhe women ar boni kamorok mani koto tarikh omo selection rok wngkha sanction wngkha ta konai boni pore naide oro amount hinkangke naide oro norok total 1,30,000 mannai hinkhe nai hinkhe ani khajini maraitoi tei chingsong ang asa khai o video no norok chajakha hinai hinkhe norok o video no puilan simi paithak jora naiman bagui jotono Hambai foro hinkhe ang norok no chini PM Tripura ni bisingtwi tei kaisa koimung tei waisa haino hai koinai chini PM Tripura no like tei share khaimani yago subscribe khainai bell icon o click khai di hinkhe Hambai o phung kwchang jora o jotono.